une chose qui l'a obligé, c'est-à-dire l'a obligé à abolir la règle de 7 jours, à faire sortir ce texte-là. Les dispositifs médicaux qui ont vu le jour en 2013, on attend toujours la pharmacopée. Parce que tant que la pharmacopée, on n'a pas choisi quelle pharmacopée il est en vigueur au Maroc, on restera toujours en train de parler des produits stériles, mais ça n'arrivera jamais. Quels sont les produits stériles qui rentrent dans le monopole du pharmacien sans cette pharmacopée-là? Je ne vais pas rentrer, tout le monde sait qu'est-ce qu'une politique pharmaceutique, tout le monde sait qui doit préparer cette politique pharmaceutique, quels sont les objectifs, qu'est-ce qu'il faut atteindre. Le problème, c'est que le jour où on aura un exécutif qui est fort, un exécutif qui a une vision, qui a une stratégie, on peut avoir une politique. Parce que avec la Constitution de 2011, il faut que, si on a vraiment une politique pharmaceutique, soit votée au plus haut niveau, c'est-à-dire au niveau du Parlement, avec un document qui permet de voir qu'est-ce qu'on veut de ce secteur pharmaceutique dans les années à venir. Donc ce n'est pas aujourd'hui, dans 10 ans, 20 ans et 50 ans, qu'est-ce qu'on veut vraiment faire. Le rôle de l'État, c'est quoi? Le rôle de l'État, il est à 3 niveaux. C'est elle qui doit élaborer et mise en œuvre et faire le suivi de cette politique pharmaceutique nationale, mais toujours en concertation avec le secteur. Il faut qu'il réglemente le secteur pharmaceutique et c'est elle qui est responsable de l'encadrement du secteur pharmaceutique. C'est elle qui est responsable de la viabilité du secteur pharmaceutique. Donc c'est elle qui doit faire des mesures. Qui sont les mesures à mettre en place? Surtout mesures fiscales, toutes les mesures à prendre pour que le secteur, je parle le secteur officinal, soit viable. Parce que si le secteur pharmaceutique officinal n'est pas viable, leur système de santé ne sera pas viable. Pourquoi? Parce que le patient marocain, le premier endroit ou la première consultation qu'il fait avant de faire quoi que ce soit, c'est le pharmacien. Donc la première consultation qu'un patient fait, il le fait chez le pharmacien. Donc automatiquement, l'implication du pharmacien d'officine dans la politique de santé, elle est essentielle s'il veut qu'on réussisse ensemble l'application de la Constitution. Rapidement, les recommandations, c'est-à-dire il faut avoir des mesures économiques, c'est-à-dire il ne faut pas qu'on continue à faire des actes au sein de nos pharmaciens d'officine, soit que ces actes-là soient rémunérés, soit que ces actes-là soient remboursés par tout ce qui est sécurité sociale. Donc, aucun acte que font les médecins, les radiologues, les biologistes, tout est remboursé. On fait des actes, mais ces actes-là ne sont pas remboursés. Deuxièmement, le respect du circuit légal de distribution des médicaments. Ça, c'est parmi les points essentiels. Donc, sans le respect du circuit légal des médicaments, on ne peut pas être en sécurité de produits contrefaits, de produits mal stockés ou de produits périmés qui circulent dans les circuits. Le médicament vétérinaire qui est de droit par la loi, mais qui échappe maintenant aux pharmaciens d'officine qui sont dans le rural à cause de la non-application de la loi. Le monopole pharmaceutique, l'organisation de la profession, les mesures sociales des pharmaciens, donc inconcevable que les pharmaciens n'ont pas une couverture médicale, et l'implication de leur AMED. Comme a dit M. Mofor, le ministre il a reconnu que le RAMED c'est un échec. Pourquoi c'est un échec? Parce que les pharmaciens d'officine n'étaient pas impliqués. Le ministre de la Santé achète à peu près entre 2,5 et 3 milliards de médicaments. Ces 2,5 et 3 milliards de médicaments, je peux vous dire que plus que 50%, ils payent pour les détruire. Parce qu'ils achètent, mais la distribution, il y a problème de distribution, il y a même problème de la prescription. C'est-à-dire les médecins qui exercent dans les centres de santé refusent des fois de prescrire un médicament dans lequel le ministère l'a acheté. Donc automatiquement, si on veut faire une expérience, depuis plus que 5 ans, le RAMED est un échec, essayez d'impliquer les pharmaciens d'officine, spécialement pour les RAMED, et voir est-ce que
il donnera des résultats ou pas. Et merci pour votre attention. Merci beaucoup, Monsieur Zalim, pour votre brillante intervention. Tout de suite, on va passer à la prochaine présentation qui sera donnée par Monsieur Karim Ait Ahmed. Pour qu'un nouveau modèle officinal puisse voir le jour, il faut que les politiques et l'administration soient nos alliés. Et ceci ne se fait pas tout seul. Il faut avoir une stratégie claire. Il faut qu'on parle à l'unisson pour que ces alliés indispensables nous écoutent et nous accompagnent. Pour nous éclairer, donc, je donne la parole à Monsieur Karim Ait Ahmed pour faire une présentation intitulée « Démarche politico-administrative à entreprendre ». Bon, merci Monsieur le Président. Salam alaikum, سعيد جدا أنني تواجد بيناتكم اليوم. شكر للزميلات والزملاء في نقابة صيادلة مدينة أكادير. سعيد جدا بتواجد كبيرين اليوم حاضرين معنا في هذه الأيام الدراسية، سي عبد الوهاب بيرو وسي محمد جبان زنيبر. كنا كنتمناو أنه اليوم وفي إطار النقاش اللي كيجيب نتيجة، ماشي نقاش العقيم اللي ما كيوصل حتى لحاجه. كنا كنتمناو انه يكون حاضر معنا رئيس المجلس الوطني للصيادله ورؤساء المجالس الجهويه، ولما لا حتى رئيس الفيدراليه، ولكن الغياب ديالهم وباش ما ندخلش في تفاصيل اكثر كيدل على شيء واحد، هو انه القطاع اليوم غير سليم. القطاع اليوم فيه تفرقة، فيه أمور كثيرة باش ما نزيدوش، لأنه وإلا استعملت لو تيرم ماركتينغ ديال ليماج دو مارك دو لوفيسين أوجوردي، فهذه واحد 8 سنين راحنا خسرناها وما بقاش عندنا فين نزيدو. إذن اليوم في اطار هاد الحزازات وهذا الشيء ما بقاش مسموح لشي واحد في اي موقع كان ومن اي مكان كان انه يستعمل، لانه كيبخس وتيقلل من هذه المؤسسات اللي هي لي كونساي ولا هي لي سانديكا، تينقص من القيمه ديالهم. ما بقاش مسموح لهم وما مسموح لتا واحد انه يستعمل هاد لي كونساي. ونعطي غير مثال، هادشي ديال الديسيبلينير اللي بدينا كنسمعوه مؤخرا، تصفيه الحسابات وهادشي ديال القرارات العامليه ديال التوقيت من اجل انه ندفعوا واحد السانديكا تتبع واحد التيار ولا واحد الاتجاه، هادشي ما بقاش مقبول وعمره ما كان. التوقيت وهذه واحد 25 عام عمره ما كان خالق مشكل. كان كيدخلوا الاخوان في النقابه وتيتجلس وتيتحل حوار وكيتحلوا هذه المشاكل. اليوم حتى التوقيت ما قدرناش نلقاو له حل، اللي ما فيه لا اداره ولا سياسي ولا برلماني ولا حتى واحد، هادشي غير ديالنا حنا وسط منا، ما لقيناش نقدروا ما لقينالوش حل. اذا ما بقاش مقبول هذا السلوك هذا من تا واحد. اليوم في الموضوع اللي الاخوان طلبوه مني كاين 4 النقاط اساسيه اللي خصنا نفهموها. اولا، الا بقينا على هذا الحال وفي هذه الوضعيه ما غنصلحوا، ما غنهدا، وهاد لوفيسين كلها بلا شيفر بقى لها واحد 10 سنين ولا 12 عام الا بقينا على هاد لابروش هذه اللي كاينه اليوم، يعني غتنتهي سي لافايت، غاديين لافايت. بون يمكن ماشي بهاد سميتو، ولكن سي اون فيزيون كي ني با كلير بور لوفيسين اوجوردي. النقطة الأولى العلاقة ديالنا حنا مع الإدارة، لأن حنا عندنا 2 الفاعلين، وهذا الدستور، هذه سي لا كونستيتيسيون هي اللي كتحتم علينا هذه المسائل. كاين الإدارة تقترح وكاين المشرع هو اللي كيحسم.
اذا حنا اولا ومن بعد ما نساليو من الخلافات ديالنا اللي ما بقاتش غير بيناتنا حنايا، راه مؤخرا وصلت حتى لي زاندستريال وحتى مشات بعيد، مشى بعيد هذا الشيء، حتى هما قاصتهم هاد العدوى هادي، دونك سي با بون. اذا اولا خصنا علاقه مع الاداره وعلاقتنا مع الجسم السياسي تكون في واحد العلاقه ديال مبنيه على الاحترام ومبنيه على دفتر التحملات، ان كايد شارج، شنو علينا وشنو عليهم. اليوم حنا ما كنقترحوش، ما عمرنا ما اقترحنا في قطاع، عمرنا ما جبنا. اليوم الدستور كيسمح حتى للجمعيات وحتى للمجتمع المدني يجيب اقتراحات في المشاريع ديال القانون. حنا اللي واحد القطاع مهم اجتماعي كبير عنده تاريخ، ما عمرنا ما اقترحنا. اذا كنتسناو دائما حتى كتجيب الاداره وعاد تنوضوا هادشي ما عجبناش او عجبنا وهذا هكا. اذا هاد المساله هذه خصنا نوليو قوه اقتراحيه قبل ما تجيب الاداره. خصنا حنا نوليو نقترحوا على الاداره وشنو تجيب. الجهويه غير بعجاله، الجهويه راه ما جاتش غير هكاك باش ما نسميش، راه كاين جوج الفرق النيابيه اللي حطوا مشاريع اقتراحات قانون، اضطر معها الوزير يجي الاجتماع في اللجنه ديال مجلس النواب ويقول اودي راه ما يمكنليش نناقش جوج د المشاريع، انا غنجمع بيناتهم وحنا تنحضروا مشروع متكامل وغنجيبوه ونقترحوا عليكم. اذا مزيان، هذه هي الطريق اللي خصنا نمشيو فيها، هذه هي الطريق الصحيحه اللي خصنا نمشيو فيها. العلاقه مع السياسي، وبعض المرات تنسمعوا شي كلام كبير، لا لتسييس القطاع. يا ودي غير كون انت في المستوى تاع السياسي راه ما مساليلكش بعدا، مصابك وكان مسالي لك ويجي ياخذ بيديك. اون في ابيل او بوليتيك حتى كنكونوا غارقين، حتى كنغرقوا، عاد اون في ابيل او بوليتيك وعاد كنمشيو وعاد كنشوفوا داك لي زيكيب بارلمونتير وعاد كنبداو التحسيس وكنبداو من هنا. الوغ هاد العلاقه هذه خصها تبنى من البعيد، خصها تبنى على سنين، خصها دائما تبقى متواصله، لان بغينا او كرهنا. وعاوتاني هنا بلا ما ندخلوا لشي نقاشات اللي ما غاديش تفيدنا، راه بغينا او كرهنا هذاك السياسي هو اللي تيحسم اليوم، لانه هو المشرع، هو اللي كيحسم بالصوت ديالو، بالتصويت، بعمليه ديال التصويت. اذا النقطه الثانيه ديال هادشي ديال الجهويه، اولا هذا واحد المشروع اللي كانوا كاع الصيادله لا اللي اليوم عندهم 40 و50 سنه ديال ليكزارسيس كانوا كيتسناو هذا المشروع ديال الجهويه. وما نخليوش بلا ما ندخل عاوتاني في التفاصيل واش مزيان واش ما مزيانش، كل واحد يدير القراءه ديالو. اللي خطير واللي التخوف اللي عندي هو انه وقعنا في لا لوا 1704 اللي بقات 10 سنين. لا لوا 1704 راه بدا النقاش فيها في 96 وما سالينا حتى ل 2006، 10 سنين. ويا ريت كون خرجنا شي حاجه، ما خرجنا والو، ماشي شي حاجه اللي كبيره. سول لي لوبي، سول لي زاندستريال كي اون بو سارني لور بيزنس واحد شويه، ولكن حنا زعما خرجنا. ما التخوف اليوم هو اننا نبقاو في واحد النقاشات جانبيه، هذا مدابز مع هذا وهذا كيشوف تيعبر داك البروجي شنو مزيان له فيه وشنو ما مزيانلوش، ونمشيو عاوتاني واحد 6 سنين ولا 7 سنين ولا 10 سنين في هذا المشروع. لانه الاداره اليوم راه متبعه، وراه تعرف لو سيكتور كي داير، تعرفوا مفرق، كتعرفوا ماشي كلمه واحده، وكتعرف على انه شكون فيه فلان وشكون فيه مؤثر وشكون ما فيه. هادشي كله تعرفوه، هادشي كله كيعرفوه. اذا التخوف الوحيد اللي عندي هو اننا ندخلوا في نقاشات جانبيه ويبقى هذا المشروع عاوتاني يطول. خصنا نسرعوا به. كيفاش نسرعوا به؟ ما خصهاش تكون فيه تعديلات كبيره، تكون فيه واحد التعديلات محدوده ويكون بعدا وينزل للتطبيق. وداك الشيء اللي ما صالح شايفين نبداو كل عامين او كل هذا نزيدوا عليه تعديلات حتى هو، ولكن راه خصو يخرج، وراه في مصلحه الجميع، لان غنسدوا به بزاف ديال المشاكل اليوم، غنسدوا به واحد مجموعه ديال المشاكل اللي حنا في غنى عنها. اذا هذه وجهه النظر ديالي. وراه في لو بروجي ديال لي ميتويال
راه زعما بغينا ولا ما بغيناش راه اوني بارتي ريكروتي دي زيلو باش صوتوا لنا على المشروع. راه كون صوت ضده كنا زعما انتهى الموضوع. اوني بارتي ريكروتي دي فوا، الناس اللي تصوت لنا ضد المشروع. الاضراب هذا راه كلام شويه كبير. الاضراب اولا حنا ما جاهزينلوش، ما غنتكلمش على الاضراب ولا غنتكلم على ملف مطلبي. من قبل ما كتدخل الاضراب تيكون بعدا عندك ان دوسيي. شنو باغيين حنا اليوم؟ حنا شنو باغيين؟ راه هي با ان دوسيي، ما كاينش ملف مطلبي اللي اليوم كاع لي فارماسيان تيتكلموا لغه وحده فيه. شي كيهضر على الدغوا دو سبستيتيسيون، ولكن يقدر يطلع واحد اخر يعطي نوت افي. مشي تيهضر على لو جينيريك، مشي كيقول لو جينيريك ما صالح. مشي تيهضر على الدغوا دو سبستيتيسيون تيقول حنا مازال ما اوني با بخي. خص يكون عندنا ندابزو فيه حنا بعضياتنا، ولكن خص يكون عندنا ملف مطلبي. اليوم ما كاينش. كانت شي حاجه في 2002 واخا واحد المجموعه ديال الناس تختلف معايا في هذه المساله هذه. مساله البي سي جي سيتي با اون ايتود. لو بي سي جي سيتي اون بلاتفورم. او موان كانت عندنا داكشي اللي فيه ما صالحش، ولكن او موان بعدا كانت واحد لا بلاتفورم. كان فيه لو دروا دو سبستيتيسيون، كان فيه لو ترانسفير دي مارش، كان فيه سي تو سبستيتود ان برانسيب ان جينيريك كاين ان ترانسفير دو مارش. هادشي كله كان مزيان، ولكن يفالي لو سيري ديسي بار لا وهذا، وكنا نقدروا نخرجوا شيء. دابا حنا منطلقين من لا شيء، لان حنا هذاك لو بي سي جي شنو فشمنا فيه؟ حقا لا مارش دو فورماسيون حسبتيها. واش اليوم هادشي اللي حنا فيه وهذا المرسوم اللي جا احسن من داك الشيء؟ واش شي واحد اليوم دار لنا اون ايتود كومباراتيف اون تو سكي ايتي بروبوزي وهادشي ديال اليوم؟ وانا ما متفقش مع السي محمد الحبابي في واحد الكلام، مع انني انا ننتمي للكونفدراليه واعتز بذلك، ولكن المرسوم السياساوي ما عنده علاقه بالسياسه. المرسوم حنا مشينا عند واحد الوزير واتفقنا معاه وقلنا له غتعطينا هادي وغتعطينا هادي، وقال لهم هو غناخذ بغيت هادي وعطيناه وما خديناش. علاش نلوحوا على السياسه؟ ما واخا زي ما واخا. اذا السياسه ما عندها علاقه. حنا مشينا عطينا وما خديناش، وبقينا 4 سنين وحنا تنغوتوا لي ميزور كومبونساتيف ولي ميزور هادشي ما مفهومش. ما تنعطي حتى كناخذ، وما تنعطي حتى كنعرف شنو غناخذ، وتنكون عارف داكشي اللي غنعطيه واش قد اللي غناخذو. هذا هو النقابي وهذا هو الدور ديالو. اما حنا مشينا عطينا، وباش نفتحوا شويه ديال الامور اللي ما كيعرفوهاش لي فارماسيان. هذا ماشي هو الاتفاق اللي كان عندنا. الاتفاق تقلب في يومين، اون 48 اور تبدل داك الشيء كامل. الاتفاق اللي كان مع الوزير هو انه شاك 4 موا غادي نجيبوا له اون ليست ديال 340 برودوي، ديال لا بيس ديال 340 برودوي. وهاد لي برودوي راه دازت لا ليست الاولى. السي عبد الحكيم راه كان حاضر في هادشي. دازت لا ليست الاولى، ما كاينش فيها ان برودوي اللي كيتباع في لي غيون في لوفيسين. واتفقنا معاه على انه غنمشيو شويه بشويه، 4 موا 5 موا وغنمشيو. علاش؟ باش كتفتح له حتى هو المجال. وسير اسيدي بغيتي غير تقول لا بيس، ولكن ها لا بيس كي دايره. سي دي برودوي اللي ما كاينينش في لي غيون د لا فارماسي. واتفقنا على انه لا فارماسي د لا كنوبس كان خصها داك الساعه تسد هذيك لا ليست ديال 800 برودوي اللي في لا كنوبس، واللي ما كنبيعوا فيها حتى حاجه حنايا، وما كيوصلش عندنا، ما كنبيعوا لوفيسين ما كتبيعش لي برودوي شير. اتفقنا على انه لو بري باش كتشريهم لا كنوبس هو لو بي بي في، وداك الشيء غتسد لا فارماسي د لا كنوبس وغيرجعوا لي غيون ديال لوفيسين. في 48 ساعه في 48 اور تقلب هذا الشيء كامل. ولا تهضره اخرى، ولا تهضر على مرسوم، ولا تهضر ديال الناس مشات تسنى المرسوم. يعني حنا هذا الشيء هذا اون لا مال جيري. ما تنحملوا المسؤوليه لتا واحد، ولكن كنتحملوا كاملين المسؤوليه، لان ملي كنسكتوا على بعض الامور تنكونوا بحال اللي مشاركين فيها. والاضراب اليوم راه ماشي حل. علاش؟ لانه
باش ما يبقاش يغلطنا شي واحد. اضراب سي لو ديرني ريكور، وخصنا نكونوا جاهزين له، وخصنا نكونوا يد في يد، وخصو ينجح لانه اخر فرصه ديال هذا القطاع، ديالنا هو اخر فرصه. كاين مساله اخرى هو علاقه سي لا ريلاسيون انتر لوفيسين اي لاندستري لي فابريكون اي لي ريبارتيسور. خصها توضح اليوم، ما واضحاش اليوم هذا حنا محسوبين عليهم وهما محسوبين علينا، ولكن هذه العلاقه هذه ما واضحاش، خصها تزيد توضح. ملي كنلقى انا دي برودوي كي سون فوندو بار دي اسوسياسيون، شكون كيبيعهم لهم؟ منين كيجيو؟ بون يا اون بارتي عاوتاني حتى حنا مساهمين فيها، ولكن ملي كتمشي لا بوليس جوديسيير وتلقى دي بيل دو ليفريزون دي اسوسياسيون، حرام. اذا خص القانون يطبق ماشي غير علينا، خص يطبق على الجميع، وخص هذه العلاقه يكون فيها الوضوح، خصها تزيد توضح. اليوم ما واضحاش، والا هما من طريق وحنا خصنا نكونوا من طريق. وحتى هادشي ديال الجهوي ما عندهم ما يديروا معنا في الكونسي، خصهم كونسي ديالهم وكونسي ديالنا، وهادشي ما يكونش في مصلحتنا، لانه في المشكل ديال لي ميتويال ما هضر حتى واحد في لي ريبار، حتى واحد. علاش؟ باسكو ils étaient pas concernés. هو بالنسبه ليه باع لوفيسين او باع لا ميتويال، لوفيسين ديال لا ميتويال، المهم هو بايع. ولكن il y avait aucun soutien. سي محمد الحبابي يقدر ياكد ولا ينفي هذه المساله. il y avait aucun soutien de la part des fabricants le jour où on avait le problème d'ouverture des pharmacies mutuelles. ولذلك هذه العلاقه هذه خصها تزيد توضح، لانها مهمه جدا، مهمه. Aujourd'hui la pyramide elle est renversée. Le secteur il est dominé par les fabricants et non pas par l'officine qui sont de 13 000 ou 12 000. كاين بون سي عبد الحكيم وسي مغفور قالوا هادشي كله خصو يكون في واحد المشاكل كلها خصها تكون في واحد السياسه دواويه. شنو هي هاد السياسه الدواويه؟ راه فصول سي دي تيتر دي سو تيتر، عناوين شنو علينا حنا وشنو على الدوله. وراه ما خصش الوزاره اللي ديرو هذا المشروع، خصو يخرج من البرلمان وخصو يخرج من عند المشرع، باش الحكومه والدوله كلها كتحمل فيه مسؤوليتها. راه كاين سياسه دوائيه دارها الورديواني، بقات غير في داك الكتيبات راه تبعوهم وبقاو في لي تيغوار. اليوم الا كانت شي سياسه دوائيه خصها تكون واضحه المعالم، العناوين وكيف هادشي فيها هادشي كله اللي كنهضروا فيه، وهادشي كله اللي كندابزوا فيه دابا خصو يكون فيها. ولكن خصها تخرج، خص كل شيء يتحمل فيها مسؤوليته، خص المشرع والحكومه، وخصها تخرج من البرلمان وماشي من وزاره الصحه، باش كل شيء كيتحمل فيها مسؤوليته، كل شيء كيكون كيجاوب عليها. بون لا كونترفاسون هذا واحد المشكل. اولا اعتقد انه ما خصناش نبقاو نهضروا بلا كونتربوند، باسكو لا كونتربوند راه ما تيعاقب عليها حد. Aujourd'hui c'est la contrefaçon et c'est l'OMS qui définit c'est quoi la contrefaçon. C'est une contrefaçon. Les médicaments qui sont vendus hors le circuit légal sont des produits contrefaits. وخليهم هما يقلبوا على شي حاجه اخرى. لانه je cite un simple exemple, le marché il est inondé de compléments alimentaires. تا واحد فيهم ما مسجل، اغلبيتهم ما مسجل، ما نقولش تا واحد ولكن اغلبيتهم، ما عدا اللي كيحترم نفسه. وعدد من لي كومبليمون اليمونتير تا واحد فيهم كاين عدد يمكن لك تمشي وتشوف في لي بارافارماسي اوجوردي وغتلقى ما فيش النيميرو دونغيسترمون في لا دي ام بي، وما فيش بزاف. سا فو دير ني لا كاليتي ني كونترولي ni un simple exemple. Par exemple, ici au Maroc, pour enregistrer un complément alimentaire, un dossier, غير في لا جيلول بعدا خصها تكون d'origine végétale. وهادشي اللي تيدخل راه كله d'origine porcine. إذا هاد الشيء هذا، وفي هاد المسألة هادي، في هاد المسألة ديال لا كونترفاسون وهادشي ديال، باش ما نبقاوش نقولوا شي كلام اللي ماشي هو هذا، خصنا نعرفوا لمن كنوجهوا الكلام. لانسبكسيون راه ما عندها الحق تانسبكتي الا لي
établissements fabricants, les répartiteurs et l'officine. راه واخا تقول له راه كاينه شي باغا كتبان ما عندوش الحق. Il faut saisir le service des fraudes. راه لا دوان راه الجمارك هي اللي مسؤوله. خصها تتحمل مسؤوليتها وخصها تجاوب على السؤال ملي كيدخل هذا الشيء. اذا باش ما نطولوش يمكن نتفاعلوا من بعد في الاسئله ديال هذا. شكرا واتمنى التوفيق لهذه المهنه. Merci beaucoup, Monsieur Karim Aït Hamid. Donc, on arrive au terme de cette table ronde et là, on passe aux questions. Donc, n'hésitez pas à vous présenter à chaque fois avant de poser la question. D'accord? Tout d'abord, je tiens à féliciter le comité organisateur pour les thèmes choisis et les thèmes débattus lors de cette journée. Je remercie tous les intervenants pour la qualité de leur intervention et Dieu seul sait combien on a besoin de telles interventions pour nous éclairer et éclairer les nouveaux confrères et consoeurs. Ma question, je la pose à Karim Aït Hamid. شنو هو الدور اللي يمكن تلعبوا الروابط المهنية السياسية لكي تكون عون للهيئات النقابية ديال الصيدلة وشكرا. إذا الدور اللي يمكن تلعبه سيدي محمد هو اللي لعبته مع الكونفدرالية، هو انك ملي كتجي تطلب تشوف رئيس فريق، او ملي كتجي تطلب تشوف نواب برلمانيين، ولا ملي كتجي تطلب انك تقدم تعديل كنقربوا عليك الطريق. ولكن اكثر من هذا الشيء راه ما يمكنلاش تلعب، وهذا الشيء راه عشتيه معنا في المحطه ديال القانون ديال لي ميتويل. واي واحد وكانت العلاقه دائما باش نكونوا واضحين في هذه المساله، راه ما تندخلوا لا في لي كونسي ولا في لي سينديكا ولا حتى حاجه. علاقتنا بالمؤسسات اللي مسؤوله على القطاع هي واحد العلاقه مبنيه على الاحترام، ومني كيحتاجونا تنوقفوا معاهم فقط. شكرا. Tu viens. Tu viens. Il n'y a pas de micro sans fil. Salam alaikum. Je suis Amin Tahri. En fait, la question que je me pose par rapport à ce que dit M. Karim Aït Hamid, c'est la question de la responsabilité. Mais est-ce que la première des responsabilités n'est pas celle du pharmacien par rapport à lui-même et par rapport aux instances, que ce soit ordinales et syndicales? Parce que les élections, par exemple, des syndicats et des conseils de l'ordre, c'est le pharmacien qui va déposer son bulletin dans l'urne. Donc, est-ce que ce n'est pas en rapport avec sa vision qu'il a de lui-même? Est-ce que lui, quand il se voit dans le miroir, il se considère comme étant un pharmacien, comme étant un monsieur X, Y ou Z? Ou bien quand il se considère comme électeur? Voilà. Donc, qui est-il dans toute l'histoire? Merci. اولا المسؤوليه ديال الجميع فعلا هي مسؤوليه ديال الجميع، لانه هاد لي سينديكا الى عاوتاني ما دخلناش في التفاصيل، لانه عاوتاني ما خصناش نكلفوا هاد الفارماسيين اكثر من العيب اللي عليه، لانه اون سول فوا لا ويلا فوتي و لو فوت بون اونتر غيمي ايتي
دي سوا ديزون هذا هو هاد المره هذه الاخرى. اما قبل راه ما كان لا انتخابات ولا حنا كنا عارفينو كيفاش كيدار في واحد ليبوك ديال 10 سنين. ما تنهضرش على اللي قبل من 94 وهذا، ولكن كتبقى المسؤوليه، لانه انا قلتها قبيله، قلت ودي السكات ماشي في مصلحتنا. من تنسكت انا وتسكت انت ويسكت الاخر معناه هذا علامه ديال الرضا على الوضع اللي كاين. ولذلك الصيدلي le pharmacien c'est une formation, c'est un spécialiste et c'est un acteur dans un secteur qui est social. Alors الدور ديالو خصو يلعبو كامل. خصو اللي il y a des pharmaciens aujourd'hui ملي تيهز ستيلو راه تيكتب وتيوصل الصوت ديالو. خصهم يكملوا في هذه الطريقه هذه، وخص كل واحد من الجانب ديالو السياسي خصو يلعب الدور ديالو. عندنا دي فارماسيان راه في 96 كانوا عندنا غير جوج ديال دو trois pharmaciens parlementaires. اليوم راه عندنا تقريبا واحد 7. اذا خص تكون الوضعيه ديالنا تزيد تحسن. هذا هو Madame. Bonsoir. Je vous remercie pour toutes vos interventions. Je voulais vous poser seulement une question sur le rôle du pharmacien. C'est-à-dire nous, que pouvons-nous faire, nous, en tant que pharmaciens de base? Nous faisons des élections du Conseil de l'Ordre, Conseil national, Conseil régional. Nous faisons des élections pour nos syndicats. Donc nous élisons des personnes pour nous représenter et pour qu'ils nous fassent des propositions. Donc vous avez dressé un tableau vraiment noir, malheureusement. Et on aimerait bien réagir, faire quelque chose pour notre profession, pour la sauver, pour contribuer justement au redressement de la situation. Mais on devrait nous faire des propositions pour que nous y adhérons et pour que notre voix à tous soit écoutée et entendue en haut lieu. Donc voilà, je vous remercie. Je vous remercie pour votre question. صراحة اليوم المفروض أنه كل واحد فينا يتحمل واحد الجزء من المسؤولية. خصو ينخرط في الشأن النقابي، ما يهم المهنة، ماشي بالضرورة من داخل النقابة، ولكن ما يهم المهنة أن يكون متابع. في التدخل ديالي قلت بأنه ما كانش لا كومبانيون. عدد كبير ديال لي كونفرير اللي جاو في واحد المرحلة il était laissé pour compte. ما كانش البنية ديال الاستقبال وديال الإدماج داخل المحيط المهني ما كانتش مهيئة. اليوم خصنا نحاولوا نلعبوا هذا الدور في النقابات، في الهيئات المهنية. وهنا تيجي الدور ديال الجهوية. أنا تعتقد الجهوية ديال المجالس غادي تتيح واحد القرب، واحد لا بروكسيميتي qui pourrait par exemple nous donner des rencontres fréquentes avec nos conseillers et pour régler les problèmes, pour poser des questions, pour la formation continue aussi, pour l'organiser d'une manière institutionnelle. Donc, ce qu'il faut faire, à mon avis, c'est s'impliquer et ouvrir des voies pour les réformes, notamment celles des conseils de l'ordre. Parce que je pense qu'elle est clé, elle est importante et elle facilitera la tâche pour d'autres réformes. Je donne la parole à M. Pirot. Merci. Salam alaikum. صراحة بعض المرات كنقلب على شي مفردات بالعربية وداك الشيء حيت انا ما كنطبقش بزاف العربية، ولكن كنغتنم هذه الفرص باش ندير شوية المراجعة. إذا حنا دابا في دائرة مستديرة ياك ولا طويلة؟ مربعة طويلة مستديرة.
ونديروش هذه الابتسامه لان الا بقينا هكا نبداو نبكيو وصافي. لا صراحه j'ai bien écouté tous les intervenants. Tabarakallah alaykoum. Vous avez étalé vraiment le chantier de la profession qui se dresse devant nous, et c'est un chantier énorme, vraiment énorme, qui demande de l'endurance, beaucoup d'efforts, beaucoup de sagesse, beaucoup de technique, beaucoup de politique, énormément de choses. Et en vérité, je voudrais vous rappeler que les années 80, 90, déjà, on a compris une chose. Que nous avions atteint nos limites dans le cadre de la gestion des affaires professionnelles de la pharmacie. Je dis bien, des années 80-90, on a senti les limites. Qu'est-ce que je veux dire par là? Je veux dire par là que nous avons compris que le système de représentativité des pharmaciens de la base, que ce soit au syndicat, dans les différents syndicats ou les différents conseils, qui, dans des assemblées électives, sont élus des pharmaciens qui représentent la base. Et que ces pharmaciens qui représentent la base, qui sont élus démocratiquement et dans la clarté totale et la transparence, étaient à ce moment-là chargés de régler des dossiers professionnels. Je cite 2 dossiers à titre d'exemple. Ce n'est pas pour dire que ça a été réalisé ou pas, non, mais comme exemple. La mutualité, la fiscalité. 2 dossiers qui étaient à ce moment-là brûlants, parce que mutualité, c'était les pharmacies mutualistes. Il en existait une, celle des électriciens, et il a fallu batailler pour arrêter, et c'était arrêter quoi? Les décrets d'application, pour qu'on n'entende plus parler de pharmacie mutualiste. Voilà un dossier. Deuxième dossier, la fiscalité. Avant, bien sûr, la nouvelle loi qui va venir après de l'IGR. Avant, il n'y avait pas d'IGR. Et on a bataillé. Et là, je veux citer un exemple qui est quand même très intéressant à rappeler. Dans la complémentarité professionnelle la plus fine entre un conseil national et une fédération nationale, qui ont signé une convention fiscale très avantageuse pour le pharmacien d'officine en 1990. Et abattement, entre autres, etc. Donc, en ce temps-là, vu le nombre de pharmaciens, qui n'étaient pas très nombreux, bien sûr, vu que les dossiers qui se posaient à la profession à ce moment-là étaient, on peut dire, gérables. Il y avait quand même, c'était pas vraiment encore la crise, disons, terrible où nous sommes aujourd'hui. Donc, qu'est-ce que je veux, où allons-nous arriver aujourd'hui, au jour d'aujourd'hui maintenant, 2018? À mon humble avis, et ça c'est un appel à un débat vraiment sérieux et constructif. Et ça a été déjà annoncé à la fin des années 90, où nous avions compris qu'il fallait changer de système. Qu'est-ce que j'entends par là?
on avait prononcé un terme, le professionnalisme. Qu'est-ce que cela veut dire? Qu'est-ce qu'on voulait dire en ce moment-là? Professionnalisme, cela veut dire que lorsque la base, qui est à l'écoute, qui est participative, qui propose, comme a dit madame tout à l'heure, en tant que pharmacien, qui exerce, il a des problèmes, il a des idées, il a des propositions, il les avance à travers la chaîne démocratique. La base, syndicats, les syndicats, Conseil fédéral, Conseil de l'ordre, etc. Bref. On suit toute la chaîne les élections pour élire nos représentants. Mais lorsque ces représentants sont élus et sont en train de faire la politique professionnelle de la pharmacie au Maroc, avec des dossiers bien ficelés, qui va traiter sur le terrain et avec les partenaires, ou là avec l'administration, ou là avec les décideurs, comme vous avez dit, qui va aller taper les portes, demander des audiences, demander des réunions, faire des réunions, etc. Ce n'est plus aux élus de faire ce travail-là. Ce n'est pas possible. C'est matériellement impossible. Les élus, c'est des pharmaciens qui ont leur travail, qui ont leur officine, qui ont leurs obligations, leurs responsabilités et professionnelles et familiales, etc. Et là, je parle en connaissance de cause. Nous avons vécu toutes ces situations-là. Et nous avons compris que nous avons atteint nos limites. Donc, quelle est la solution en vérité? Par le terme de professionnalisme, ça veut dire que nous avons des staffs qui travaillent dans nos institutions, des véritables administrations, s'il vous plaît. Il y a des ressources humaines, il y a des juristes, des économistes, des administrateurs, Ce n'est pas aux élus de faire ce travail. Ce n'est pas possible, c'est impossible. C'est un leurre. C'est un leurre. Nous sommes dans la désillusion, dans des utopies. Matériellement, c'est impossible. La présentation que vous avez faite et qui est exhaustive, qui est vraiment la réalité des choses. La réalité. Mais pour rentrer dans ces dossiers et arriver à résoudre tout ça, on ne pourra jamais le faire dans le cadre d'un conseil d'administration de syndicat ou d'un conseil de l'ordre ou d'un conseil fédéral. On peut débattre, on peut émettre des propositions très intéressantes, on peut vraiment avoir des idées, et il y en a des idées, je vous dis. Mais pour travailler tout ça au jour le jour et faire le tour des administrations et taper aux portes, etc., nous avons besoin. Et alors là, je voudrais tout de suite préciser une chose. Nous avons les moyens de recruter. Et nous avons les ressources dont qui sont capables de faire ce travail, moujoudine. Bien sûr, sous l'égide d'un conseil d'administration qui est là, qui fait la politique professionnelle et qui, dans les dossiers aux différentes personnes de ressources, avec évidemment le retour, finance le dossier, et on fait des réunions au niveau du conseil pour faire l'évaluation. Et on avance, et on avance. Et alors là, tout ce que je suis en train de raconter maintenant, il est basé sur une stratégie politique déjà mise
en place. Voilà, la vision des 5 premières années maintenant, voilà ce qu'il y a à faire. Toute une vision qui est claire et qui est écrite noir sur blanc. Et les dossiers sont ficelés et on donne aux spécialistes, à juriste, à l'économiste, à l'expert comptable, et je le dis et je le répète, nous avons les moyens, à travers nos cotisations, faites le calcul, nous avons les moyens. À titre d'exemple, je vous annonce qu'à la chambre syndicale de Rabat, Saleh, qui est dans la situation que vous connaissez, c'est un exemple triste, malheureux, qui est vécu actuellement depuis 12 ans. Rabat Saleh et région, cette chambre syndicale est prise en otage. Dans les caisses d'ILA, 1 milliard centimes. Galsine, théoriquement, il faut vérifier. Théoriquement, 1 milliard centimes vers la chambre syndicale de Rabat Saleh. Donc, question de moyens, il n'y a pas de problème. C'est une question d'organisation pure et dure. Là, mais professionnalisme, encore une fois, professionnalisme. Si on admet cette donnée de professionnaliser nos instances, c'est comme ça. La pyramide, elle est là. Les élus, sous leur direction, tout un staff administratif, et on travaille. Je vous remercie. Merci, Monsieur Pirot. Est-ce qu'il y a d'autres... Petite précision par rapport à ce qu'a dit Cipiro. Si quelqu'un de nous... une petite précision par rapport à ce qu'a dit Cipiro. Après une première lecture du projet de loi de la régionalisation qui est sorti hier, Raf, dans un article, je ne me rappelle pas du numéro de l'article, il est stipulé que le président du Conseil national se fait aider par un juriste et ce juriste est nommé par décret. Donc là, je pense que ça va vers ça et dans le même sens la professionnalisation des instances, je pense qu'il va falloir proposer l'élargissement en recrutant mais un juriste, mais aussi un fiscaliste, un économiste et pourquoi pas pour justement en communication et tout et voilà, je pense que ça fera l'affaire. Est-ce qu'il y a d'autres questions, Madame la Présidente? Alors, je voulais remercier tous les intervenants. Votre intervention était malheureusement... bon, je voulais vous féliciter d'abord, mais vous avez noirci un peu la vision qu'on a de notre quotidien et de notre avenir. Et ce n'est pas quelque chose de méchant, mais je voulais faire aussi une reproche à M. Pirot. Je vous remercie pour votre intervention, M. Pirot, mais malheureusement, les anciens, les expériences dont j'ai parlé tout à l'heure, mon discours, dont on a besoin de vous, mais vous avez parlé des fin des années 90. Depuis le temps, on a essayé, on a trouvé, M. Znebar aussi, mais M. Znebar était un peu plus avec nous. On a besoin de plus d'expérience, de gens qui ont eu beaucoup de choses à donner la profession. Vous vous êtes éloignés et on a senti qu'on était entre vraiment des mains incompétentes. Et c'est ça qui nous a mis dans cette situation, la situation actuelle. Je ne parle pas de vous seulement, M. Pirot. Ça nous chagrine de voir beaucoup de d'anciens qui sont partis. Partis. Allez-y.
Non, rapidement. Sincèrement, je voulais préciser une chose. Je ne pouvais pas m'étaler, hein, mais on a demain à tenir la journée, on ne va pas parler entre nous. Mais je peux déjà vous dire que personnellement, je parle en ce qui me concerne. Le parcours ديالي راه اخوان بزاف كيعرفوا منين دزت. Donc je viens à la fin. Donc je viens de rentrer du Canada. Ma dernière étape, c'était 7 ans au Canada. Je reviens au pays et je suis avec vous. Merci. C'est très bien. Merci. Allez-y. Vous donnez à madame, s'il vous plaît, le micro. Ça sera peut-être la dernière question parce qu'il est presque 20h. Oui, excusez-moi, elle n'est pas longue. Non, ça serait... Merci à vous tous. Merci à vous tous. J'ai juste 2 mots à dire. On est en train de traiter la conséquence au lieu de traiter la cause. Est-ce qu'il n'est pas temps de penser à nos jeunes et à les initier à la politique? Moi, quand j'ai vu ce qui se passait aux États-Unis et comment les étudiants connaissaient la politique de la France, qui n'est pas leur pays, j'étais sidérée. Et est-ce qu'on n'est pas en retard sur ce sujet? C'est vrai, c'est très intéressant ce qu'on a entendu, mais c'est vrai, il faut en tirer les leçons. Et la deuxième remarque que j'ai, est-ce qu'on a toujours mis l'homme qu'il faut là où il faut? C'est notre faute. Certainement non. Merci beaucoup. Merci. Allez, la dernière question à monsieur. Tu as intérêt à être brillant, hein, parce que, attention. السلام عليكم. السلام. عبد اللطيف عطفي فارماسيان لا ريجيون غولميم. تنظن بان وصلنا لواحد المرحله اللي ماشي كل مره غادي نجيو نبقاو نهضروا على الدياغنوستيك ديال المشاكل تنعرفوها كاملين. الحلول. دابا اللي خصنا هو خصنا نكونوا تنقترحوا دابا. وملي تنقول تنقترحوا خصنا عندنا اولويات. لان الاداره ما تتسناناش. واليوم تتكون عندك فرصه اليوم ربما غادي تقدر بمجلس مستشارين فيه ناس اللي يمكن لهم يتماشاو معك في الطرح ديالك وغدا تقدر تلقى حاجه اخرى وربما تلقى اشكاليات دوليه لان حتى المحيط ديال الصيدله راه ما تيتناقش عن الصعيد الوطني فقط راه كاين صعيد اقليمي كاين مشاكل كثيره وبالتالي خصنا نوضعوا اولويات وراه من الصعب نديروا في المخيله ديالنا بان نقابه او فيدراليه او كونساي ناسيونال راه هو الحل ديال المشاكل راه ربما قنطره يمكن لك تعبر عبرها وتوصل لك الشيء اللي بغيتي. القانون دابا اللي كاين المشروع ديال الجهويه مثلا هي من بين الاولويات اللي عندنا راه مقترح يمكن لنا حنا في اي لحظه نديروا مقترح راه ماشي الزامي هذاك المقترح يمكن لك في غياب حنا ما عمرنا وضعنا لا فيدراليه ولا كونساي ناسيونال توضع اقتراح وناضلنا باش نديروه راه جا مقترح ديال الاداره ملي تيتحط دابا واش غادي نشدوا هذا المقترح نشوفوا النقاط ديال الضعف اللي فيه ولا نديروا حنا مقترح اخر ندخلوا به ونعجلوا بالمساله. السي كريم راه قال واحد النقطه اساسيه لان لا تسنيتي قانون باش يخرج راه يقدر ياخذ 5 سنين 10 سنين يمكن له ما يخرجش. الجهويه خصها تخرج باش نتفكوا المشاكل ولكن اش من جهويه هنا تنحتاجوا دي زيكسبير خصنا دي زيكسبير جوريديك اللي يهضروا لنا لان الجهويه راه كاين فهم مفهوم كاين مفاهيم كثيره كلها كيفاش تيشوفها الجهويه كاين اللي تيشوفها راه غير خصنا نقسموها عبر مناطق راه خصنا نهضروا على لي بريروغاتيف اللي يمكن لنا نعطيو لهاد الجهويه. هاد الكونساي ريجيونال شنو هما لي بريروغاتيف اللي يمكن لك تعطيه ليه باش يحل لك الاشكاليات اللي كنتي غادي تعطيه غير ريجيوناليزاسيون بالمقترح القديم راه ما يمكن ليناش. عاد الاشكال ديال جوستومون عاد كاين الاشكال ديال واش حنا غادي نبقاو دائما تحت رحم الاداره ملي تنهضروا مثلا على لوطوريزاسيون واش ماشي راه بهذه المشاكل اللي تنعيشوها راه مع عمر الاداره غادي تحس بان حنا ولات عندنا ماشي تجربه واش عندنا قدره ان نجيروا الامور ديالنا بوحدنا بلا تدخل بلا وصايه ديال الاداره. دابا حنا عندنا مهنه وكاينه وصايه ديال الاداره كاين مهن اخرى اللي ما عندهمش هذه الاشكاليه ما عمرنا حلمنا نكونوا بوحدنا ونجيروا المشاكل بيناتنا. السلام عليكم. الاشكال نعطي السي زليم
الاشكال اللي كاين هو انه القطاع الوحيد اللي فيه ماشي غير متدخل واحد هو حنا تتحكمنا وزاره الصحه ووزاره الداخليه والامانه العامه للحكومه ووزاره الفلاحه من واحد الجانب. هذا هو الاشكال الاول، وما كاينش شي قطاع فيه اكثر من متدخل واحد. مساله اننا عاد نمشيو نقترحوا راه انتهى الموضوع، مابقاش عندنا ما نقترحوا دابا. يا هذا كاين هذا الشيء اللي جابت الاداره، يا اما غنديروا فيه واحد التعديلات بسيطه او غندخلوا في واحد المتاهه طويله. وما نساوش واحد القضيه، ان الدوله مشات واحد الاتجاه ديال الجهويه. صدير واخا حنا نجيو نقولوا اليوم انه الجهويه ما صالحناش، راه غادي تطبق، اللهم تطبق كيفاش بغيناها حنا ولا يطبقوا علينا كيفاش بغاو هما، لانه خصها تطبق. اليوم النظام ديال المغرب مشى في اتجاهنا. ولا مساله واحده، ملاحظه واحده واللي يعني خصنا نقولوها بشجاعه، يعني ماشي اشكال هذا في اطار الاشكال ديال الاقاليم الجنوبيه. انا متفق انه الاقاليم الجنوبيه وهذا الشيء اللي غادي يكون واخا ما نبغيوش في اطار ما يحضر في السياسه العموميه ديال البلاد. الاقاليم الجنوبيه خص يكون عندها اعتبار واحد، وخص يكون عندهم مجلس ديالهم، لانه كنشوفوا المستقبل وكنشوفوا شنو هي السياسه اللي تابعها البلاد. هذا هو اللي يمكننا، وهذا هو الملاحظه. انا مازال ما قريتش المشروع يعني بالتفاصيل، لانه انا ما عرفتش شي وحدين بعدا اللي بداو كيدليو بالاراء ديالهم. هو المشروع يلاه ما يمكنش دير قراءه فيه في ساعتين ولا في 3 سوايع. هذاك المشروع عنده خبراء صحابه، عنده اصدقاء ديالو في هذا عاد اذا هذا هو. اليوم ما بقاش عندنا الحق نقترحوا، خصنا نقترحوا قبل. هذا الشيء اللي عطى الله سي، يا اما غنتعاملوا معاه ايجابيا سلبيا، هذا اختيار ديالنا، واما راه ما غتكون حتى حاجه. شكرا. غير خصنا ننتبهوا لواحد القضيه ضروريه، ان هذه المسوده ديال الجهات برضا والامانه العامه للحكومه عندها واحد التجارب صادقه اللي كانت ناجحه، انها مرات الا مشينا بهذا المنطلق بانه ما صالح شيء، راه هذه colossal à se battre entre nous. Il y a la réalité. Mais pour avoir l'énergie ou la force pour combattre les ennemis de la profession, on ne fait rien. المهن المنظمه اللي عتيجينا واحد مشروع اللي تينظمنا، دازو لي ميدسان، دازو لي دونتيست، دازو لي تيبوغراف، دازو لي زارشيتيك، دازو لي نوتير، دازو كلشي. دونك بقينا حنا الاخرين. دونك ملي جات الفرصه خصنا نتبناو ونحاولوا ما يمكن نزيدوا به لقدام، لان ما عمرنا غادي نلقاو شي مشروع كامل. الكمال لله.
غير لا لقينا في داك الشيء اللي غادي ينفعنا ناخذوه ونزيدوه، ونتمناو انه في التعديلات القادمه يجيو تعديلات اللي غادي يكونوا للصالح ديال المهنه. وشكرا. Merci beaucoup. On arrive au terme de cette table ronde. Je voudrais juste, pour ne pas finir, je voudrais finir sur une note positive. Je voudrais juste dire que notre profession, quand même, c'est une très très belle profession. C'est un héritage, noble héritage qu'on a eu. Et c'est à nous de lui redonner sa valeur d'antan. Ça, première chose. Et puis, deuxième chose, je pense que souvent on parle de nos droits et on oublie parfois nos devoirs. Donc, on doit aussi, pour redorer le blason de notre profession, nous devons aussi être irréprochables et exercer cette profession dans les règles de l'art. Voilà, merci beaucoup pour votre attention et à bientôt. Les amis, un atelier de Sujok, une thérapie coréenne qui va démarrer tout de suite B, si vous êtes intéressé. C'est pour tout de suite à la salle B. Le Sujok, c'est comment soulager la douleur instantanément par simple acupression. C'est vraiment magique. Donc c'est pour tout de suite à la salle B. Merci.